Apakah kamu kadang merasa tidak sabar jika sedang mengalami batuk dan pilek dikarenakan terkena flu? Lalu kamu membayangkan andai saja flu tidak pernah ada. Sobat Alam, jika virus flu tidak pernah ada, dunia manusia akan terlihat jauh lebih lega. Tetapi juga kehilangan satu mekanisme alam yang diam-diam penting. Tanpa flu, jutaan orang tidak perlu mengalami demam musiman, pilek, atau tubuh lemas yang datang hampir setiap tahun. Rumah sakit akan lebih lengang, produktivitas kerja meningkat, dan anak-anak jarang absen sekolah karena sakit ringan. Industri obat flu, vaksin musiman, dan riset terkait pun mungkin tidak pernah berkembang seperti sekarang. Namun di balik kenyamanan itu, ada dampak tersembunyi. Flu berperan besar dalam melatih sistem kekebalan tubuh manusia. Paparan virus flu sejak kita kecil membantu imun belajar mengenali ancaman, beradaptasi, dan bereaksi cepat. Tanpa flu, sistem imun bisa menjadi kurang terlatih, sehingga manusia mungkin lebih rentan terhadap penyakit lain yang lebih ganas. Hey, jika kamu suka dengan pembahasan ini, jangan lupa klik like dan subscribe untuk berlangganan channel ini secara gratis.